Tubana jong hi thansel louva pang jing dingin kan tem uvin. Tu hin asun ajan in hapta khat val tai Delhi a cham nau hi bolpi jing uvin, chuteng le kiloikhom nauva hin, amahon jong dan le bol tamtah ichung uva tah thei um jongle, eiho ngailutna jal in eihethem uvin. Tuni hin SP office staff ho hin, chuteng le DC ho jong kipa thu kan sei tha nei. Hichu toh kilhon in, tuma bana jong nasatah a pan la jing diu kan tem uvin, spokesperson Oipu Kaiminlun ahin, chuteng le Oipu Ngamminlun ahin, chuteng le advisor ho toh, chuteng le eiho in writer in eiho kithokhom uva, tunia ibol itoh ding ho, hiche lai a. Jericho khopa ma kijot ho, nangin namangcha in. Kulpi achim tai. Tunin jong keiho kijotna hin Imphal le asevel a keiho dinga kulbang ho jouse chip lhat ahi dingin phatthei neiboh peh diuvin kataovin ahi. Pakai lungsetna dim jing, nachate Babylon vadung pam a iti nangma vahchoi la kasah thei diu ham? Mi gam a vahchoi la kasa thei tapouve. Nangin neihuhdoh un lang, nangma loupina phongdoh thei dinga nikhat le chamlhat jalenna neipe diuvin katao kit un ahi. Kachung uva lunggel phalou gel a, kathina diu, kabanna diu gel jouse Ahithophel lunggel chihna dimpa David in ataovin, akale lam in sempeh tan atin le, akale lam a nasem tan, ama jong atol thi tan ahi. Kachung uva lunggel dihlou gel ho jouse akale lam a nabol a, Haman banga aman Mordecai kikhailihna ding abol chu ama thina ahitai. Tunin Imphal tolpi le center a um ho jouse nangin na loupi tah in natoh jal a, nachate dinga kakinep sang uva loupi joh a phatthei neiboh diuvin kataovin ahi. O Pakai, ate akhang alen aneo hilai ahi. Hung kijotna kalungdei u office a kapelut ahitan, hiche jouse hin na loupi tah a atoh theina dinga phatthei neiboh peh diuvin kataovin ahi. Tuhin ahatna le aloupina mihem u chenga kisei jou lou, Pa Pathen mi lungsetna le kaihuina, chule eiho dinga Pa jen lama taopeh a um jing Pa, Pakai Jesu mi ngailutna chu hilai a hung kikhom ho jouse chung le Kuki nampite chunga hin um jing hen lang, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen kithopina chun namte ho hi eidomsang uvin le eiumpi jing jing tauhen. Amen. Banner ho chu hi ve le chalanga, auto langa hi news submit pi lou chu kipa min te. Choi to, choi to. Tuni rally a hung kalsong nu le pa, u le nao, nute ho, pite ho, pate ho, nabonchauva chunga kipa thu committee in avel avel in seijou lou kahin phong uve. Ka lhun a na. Rally a ka jao a.